Sementara kalam Allah Ta'ala yang kadim nyan hana tersusun daripada huruf dan tidak pula bersuara. Mana Teungku Muli, ya kan? Jih hana berjuzuk jih. Ya kan? Meunyoe tapeugah hana berjuzuk, hana mungkin. Sebab tanyoe tetap berjuzuk lé tanyoe. Ka. Sementara Al-Quran kalam Allah. Ya kan? Kalam Allah nyoe kadim, tapi kon Al-Quran nyoe nyang kadim. Sebab kalam Allah nyoe hana meuhuruf, hana meusuara. Al-Quran ada huruf. Kon nyang nyoe, kon nyang takalon lé geutanyoe. Kan pada hakikat jih jika meuhor, tapi nyang peugah bunoe Al-Quran nyoe kadim. Walaupun kon terjemahkan kepada Al-Quran. Kan, nyoe tetap makhluk nyoe. Nyang bak tanyoe nyoe tetap makhluk Al-Quran nyoe. Kon kalam Allah, kon kalam Allah sebenarnya. Kalam Allah bak kadim Allah. Ha. Nyoe kan kalam Rasulullah, ya. Ya kan? Haba Allah Ta'ala nyang geuhikayahkan oleh baginda Rasulullah. Nyang bak Allah Ta'ala geupeugah nyoe, nyoe geubaca mandum. Iqra. Ya kan? Iqra bismi rabbika. Nyoe kan ata Allah Ta'ala mandum, maka geuceritakan lom dalam Al-Quran. Maka geuceritakan lom nyoe, nyoe kon asli berarti kadim. Yang kadim itu hakikatnya pada kadim. Bak Allah Ta'ala. Bak tanyoe hana iduek kadim selain Allah Ta'ala. Nyang bak pendapat Teungku bunoe, ha? Quran nyoe hana muhadats cit. Muhadats cit. Karena tersusun daripada huruf. Ha? Sementara kalam Allah Ta'ala yang kadim nyan hana tersusun daripada huruf dan tidak pula bersuara. Hana huruf, hana suara. Nyan kalam Al-Quran yang kalam yang kadim pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dan nyoe singoh akan makna tabukti nyoe muhadats. Singoh hana lé geutampoh. Gadoh. Baharu nyoe berubah. Yue pun hana, dudoe ka na. Nyoe tanda baharu, muhadats ini. Bukan kadim. Al-Quran itu muhadats. Dari tiada kemudian menjadi ada. Dan nanti akan tiada lagi Al-Quran ini, terhapus nantinya. Jadi, le dalae geutampoh nyoe, ban takalon ap putéh tu. Nyoe ka gangkat awak Allah tu. Ah, sama deh. Ban takalon putéh mandum ka gangkat berarti. Alamat nyoe gangkat lé Allah Taala berarti. Ah. Nyan meunan mati. Maka, hakikat kadim, kalam Allah Taala itu tiada huruf, hana huruf, hana suara. Nyoe kan nyang muphom bak Nabi Muhammad mandum nyan. Kalam Allah nyang muphom bak Nabi Muhammad dengan bahasa Nabi Muhammad. Iqra, ya kan? Bacalah. Nyan nyang geuyue lé Jibril. Nyang hakikatnya kan bak Allah Taala. Pane geujak Jibril nyoe hana geuyue, nyoe hana kalam bak Allah Taala. Oh, geusampaikan bak Muhammad, Jibril nyoe geusampaikan melalui bahasa Muhammad. Supaya Nabi Muhammad muphom beutôi. Hana mungkin Nabi Muhammad ureueng Arab jak bagi bahasa Aceh deh. Han muphom Nabi itu. Maka nyang muphom Nabi bahasa Arab. Maka berkalam-kalamlah Jibril dengan Nabi Muhammad itu dengan dalam bahasa Arab. Ha. Ha, jadi, lagèe nyan mati. Maka Al-Quran itu kadim, nyoe kadim di sisi Allah. Tapi nyang geupeutreun keunoe donya bak tanyoe nyoe, nyoe berarti muhadats, baharu nyoe. Berubah-ubah. Ha. Maka jih hana kadim nyan. Al-Quran nyang na bak tanyoe. Nyang kadim adalah Al-Quran di sisi Allah Subhanahu wa Taala, nyan nyang kadim. Sebab nyan hana deuh huruf, hana bersuara. Han tatu'oh lé geutanyoe bagaimana kalam Allah yang sebenar, yang sebenarnya. Hana tatu'oh lé. Punya lagèe nyoe Al-Quran, lagèe Al-Quran nyoe, lagèe nyan mari Allah Allah. Hana tatu'oh kan tika. Kan tika alif lam mim ada. Pula alif lam mim mari Nabi, ke Allah Taala ngon Nabi. Hana teupeue dia. Tapi nyang muphom saat nyoe lé, kalam Allah Taala nyoe alif lam mim. Surah Al-Fatihah bismillah nyoe lagèe nyan. Tapi hakikat jih hana teupeue lom lagèe nyoe. Apakah nyoe lagèe nyan? Bismillahirrahmanirrahim nyoe hana teu'oh. Tapi secara ilmiah nyoe. Tapi hakikat hana teu'oh nyoe. Secara ilmiah nyoe. Ilmiah nyang geujok bak Nabi Muhammad nyoe lagèe nyang ka meutuléh banmandum nyoe, nyoe lagèe nyan.